Ljudi plaču ne zato što su slabi, nego zato što su bili predugo jaki. I ako preživim sve ovo, ne želim o tome da pričam. Nekada sam mislio da je u životu najteže kada ostaneš sam. Nije. Najteže je kada si okružen ljudima pored kojih se osjećaš sam. Ima ljudi koji se više raduju tuđoj nesreći nego svojoj sreći. Što čovjek postaje jači, to biva sve usamljeniji. To je čista matematika. Više je gladi u svijetu za ljubavlju i poštovanjem nego za hljebom. Usamljenost nije u tome što smo sami, nego u tome što ne postoji ništa za čim čeznemo. Divim ti se, lutko, prelijepo se ti smiješ za nekoga ko je tužan do neba. Evo, priznajem ti, fališ mi. Fali mi svaki dio tebe, fali mi svaki tvoj pogled, svaki tvoj izraz lica mi fali, a fali mi i onaj stari ja pored tebe. Jedna od mojih najvećih grešaka u životu bila je ta što sam mislio da će mi ljudi pružiti istu ljubav kao ja njima. Trebaju mi neki snažni zagrljaji da slome ovu tugu u meni. Dođe vreme kada se jednostavno povučeš od svih, pa i od onih koji ti tako puno znače. Uveriš ih da si odlučio i pustiš ih da budu srećni daleko od tebe. Ima stvari koje se ne opraštaju. Ima riječi koje se ne zaboravljaju. I ima trenutaka poslije kojih i najdraži ljudi postaju niko. Ne mogu više podnositi samoću, ne mogu više trpeti bol utrobe moje. Kidam se i raspadam na komade, kao da me gnječe olovne gromade. Zar se ljudi mogu toliko promijeniti da u jednom času zastaneš zaprepašten i pitaš se u čudu ko su ovi ljudi? I onda te nešto promijeni. Shvatiš da ne možeš biti onaj čovjek od jučer, a ne znaš koji ćeš biti sutra. Naposljetku uvidiš da je vrijeme da počneš misliti na sebe, jer si negdje davno zaboravio na to.